Mori Keba, i be ɲaadii le, muŋ ne fo duŋ ko? N be jaŋ ne, n be jaŋ ne, alhamdulillah. Tanoo tara teŋ na, i fanaŋ ye a baraka baake for your concern. Wo le mu kay, wo le mu kay, so i ye a loŋ n be jaŋ ne, tanoo tara teŋ na, you know. Moo jamaa le ka n kili, i ka a fo n ye ko n faamaa de la muŋ ne keta. N ka a fo feŋ maŋ ke, n be jaŋ ne doroŋ. Wo mu Ala tentoo le ti, waatoo doolu niŋ faamoo keta bulumutoo kamma. Wo mu Ala tentoo le ti daal. Bari diyaamoo miŋ be keriŋ, nte maŋ a miira saayiŋ nafaa be a la. Tooɲaa, moo meŋ ye bankoo kanu aniŋ moo meŋ maŋ bankoo kanu, i la bankoo kanuɲaa le buka kiliŋ. Moo meŋ ye a la bankoo kanu aniŋ moo meŋ maŋ bankoo kanu, i la bankoo kanuɲaa le buka kiliŋ. Wo ye a tinna, UDP diŋolu, i la moo morondiŋ, a bee ka lafi ɲiŋ ne la, i be patiyo to, wo i maŋ tara patiyo to, wo niŋ i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, walla itelu ye a je ko i ye meŋ ke, i maŋ a like, i maŋ a appreciate, i ka complain a la le. Ŋa a miira wo le mu bankudiŋ yaa ti. Bankudiŋ wo bankudiŋ ɲanta kama wo le ɲaama. Niŋ a tara nuŋ ko i ye i la bankoo kanu le, i buka bankoo la kanoo fo i daa. Wo be kummaa la baake no. Haa. Bankoo kanoo, i buka a fo i daa la, fo a be soŋ noo moolu to. Mba, i niŋ meŋ be kuu kiliŋ, wo le ye kuu ke meŋ maŋ i ɲaabo, a maŋ i ɲaabo, walla hani i niŋ meŋ maŋ tara kuu kiliŋ. I ka finti le, ite ye i la miiraalu daa yitandi. UDP lem patiyo ti, patiyo miŋ ye a loŋ ko, hani pati diŋo ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ doŋ, executive ka finti le ye a condemn. Pati diŋ toomaalu niŋ patiyo la sympathisers ka finti le ye a condemn. Ŋa a miira ko n be jikiriŋ ko tumandoo niŋ ŋa bankoo diyaa itelu la, fo si taa ke n na kayiroo ti. Bari waatoo doolu, UDP diŋolu la diyaamoo ka siyaa, a jamaa baa, a maŋ ke UDP diŋo bee ti. Bari UDP diŋ jamaa baa be jee, i la diyaamoolu ka siyaa. Kunuŋ ŋa a je, moo ye a send naŋ forumoo kono, fo a faŋo le ye a safee baŋ. A ko a ka Madi Cissé le jalaki, a ko ɲaadii le, a ko, this is the shameless Madi Cissé. N jeleta le because n maŋ lafi ka diyaamu wo kuwo ɲiŋ na. Nte si meŋ fo noo UDP diŋolu ye puru i ye a loŋ ko ɲiŋ motoo meŋ taata, UDP diŋolu dammaa maŋ ɲiŋ motoo taa de. Ɲiŋ motoo meŋ a taata, UDP diŋolu dammaa maŋ a taa. Bari saayiŋ ite ka pati jumaa la moolu moyi i ye kuwo ɲiŋ claim la, niŋ a maŋ ke UDP patiyo diŋo dammaa le ti? UDP diŋo, patiyo diŋo dammaa le ye a fo foromoolu kono, i ye kumoo bee fo, i ye jalayiroo siifaa bee fo, i ye kumakaŋo siifaa bee fo. Teyi, i la pati diŋo niŋ pati koteŋo moolu mennu ye a taa, pati kiliŋ te wo moolu kono, i ye meŋ na moolu moyi dipitewolu kono, i ye meŋ na pati diŋolu moyi i fintita i be kuma nonsense-olu fo la dipitewolu ye. A maŋ soto. Anyway, n na audio fele ka janfa, sorry. Biriŋ a ye wo kumakaŋo fo doroŋ, poliisoolu ye a bula a taata. Biriŋ a ye wo kumakaŋo fo doroŋ, a ko a niŋ businessmanolu le ka a la kuwolu ke, aniŋ civil servantolu mennu ye a loŋ mansakundaa dookuwo la lemu. Biriŋ a ye a fo doroŋ, i ye a bula a taata. Because niŋ wo nte ke, wo ɲiŋ ɲanta muta la le. Aniŋ mennu bee ka contact, wolu bee ɲanta muta la le, niŋ a tara tooɲaa be bankoo kaŋ. Bari m balafaata bankoo ye, halakoo niŋ yenkaŋaroo meŋ be bankoo kaŋ, moolu mennu ye kali Kuraanoo la, biriŋ president la fo ka daki, i bee ye kali Alkuraanoo la, moo maŋ soŋ na baaroo ke la. Fo a ye a mara Alkuraanoo moolu ka kali Alkuraanoo la, i maŋ paree baaroo ke la, Ala ka yenkaŋaroo jindi ali kaŋ ne. Niŋ kendoo ɲiŋ pareeta muta la, a be muta la, moolu mennu ye a loŋ ko aniŋ mennu bee ka wo kuwo ɲiŋ transaction ke, i ɲanta i bee muta la, i bee muta la, because i bee la nomba be a bulu, a la nomba be i bee bulu tuu. Niŋ i suulata a la, i ka a call telephone la, i niŋ a ye beŋ. So, muŋ na i maŋ a la telephone la investigation ke, aniŋ mennu bee ka contact, i ye i bee arrest? Bari biriŋ i ye a loŋ ko saayiŋ civil servantolu niŋ moo koteŋolu le dunta a kono, businessmanolu doroŋ, i ye a kuwo ɲiŋ tenkundi. Niŋ wo nte, itelu bee be waaɲaari la tuu. Kayiroo si jiyo bankoo kaŋ, aduŋ poliisoolu ko itelu ye kali Alkuraanoo la. Puru ko i be loo la tiliŋo le kaŋ. Ala be moo baataroo kuntu la alikiyaama, biriŋ soomandaa fo tiloo ye baŋ, ali ŋa taa. Moo buka baatarayaa tiliŋo la. Ali ŋa taa. Ŋa i la PRO moyi le, a ka a fo ko haa, Niŋ moo ye musu pareke, wo maŋ ɲaŋ na a tinna ko musoo ye kee pareke, wo maŋ ɲaŋ na a tinna ko i ɲanta moo arrest la wo la, walla kewo ye musu pareke, a maŋ ɲaŋ na a tinna i ye moo arrest wo la. Tooɲaa le mu. There is a position, niŋ moo ye kee pareke, musoo ye kee pareke, i maŋ ɲaŋ na ka arrest wo la. Wo mu position jumaa le ti? Niŋ kewo ye musu pareke, i maŋ ɲaŋ na ka arrest wo la, wo mu position jumaa le ti? Comme ɲiŋ ŋa siŋ janjaŋolu le be keriŋ, maaɲoo tuluŋolu, musoolu ye kaɲalaŋ pare le ke, walla kewolu ye musu pare, musu feŋolu duŋ doroŋ, i be doŋo la wo siifaalu niŋ ɲoŋolu. Bari ɲiŋ ye pare siifaa meŋ je ka taa loo dulaa to daameŋ ye a loŋ ko, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ be ɲiŋ luwo meŋ na, a ye ɲiŋ pare ɲaameŋ ke a be kuruyaa la jee. I ka a fo ko moo siifaalu, moo maŋ ɲaŋ na moo arrest la wo la. Wo bankoo kaŋ kayira le be wo to. Kayira le be wo bankoo kaŋ. Biriŋ président le fo kana ke bee ye kala Alkuraanoo la wuliyaa le kaŋ, faniyaa niŋ baatariyaa kaŋ. Moolu ka loo ka complain ka a fo ko, a too duŋ, koleyaa le be bankoo kaŋ. Koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, jumaa le ye a laa a kaŋ? Ɲiŋ faŋolu le maŋ a laa n faŋ kaŋ. Fo Ala Taala ye kumakaŋo meŋ fo Kuraanoo kono, wo be boyi la le. Wo nanata boyi la. Ala ko niŋ ali falinta la, a be faliŋ na. So niŋ ali keta baataroo ti, Ala be baatariyaa le jindu la ali kaŋ. Wo bankoo kaŋ moo bee kasaara. Bari ali ŋa taa m bee kuŋ kaŋ, a te baayi la. I ye Freetownianoo meŋ muta jaŋ, meŋ be luuti kankeyaa la, Freetownia kendoo meŋ muta, i ye a muta. I ye meŋ muta, soojaroolu ye a muta, i ye a samba, i ye a handle poliisoolu bulu. I ye i la investigationoo ke, kendiŋo ye meŋ fo i ye, wo le ɲiŋ ti ko, ate niŋ businessmanoolu le ka a la kuwolu ke, aniŋ civil servantolu mennu be bankoo kaŋ mansakundaa dookuulaalu. I ye a la balafaa warata le. Wo moolu le ka naafitaanoolu dii, i be tasibayoolu sika la, i be gamudulaalu bayindi la, i be jaamoolu bayindi la, misiroolu bayindi la. I ko ka Ala le ɲaameŋ. Mansoo miŋ ye a loŋ ko لا تأخذه سنة ولا نوم, a buka jinkoo saka a si siinoo. Ali ka Ala le ɲaameŋ. Ali ka Ala le neene. Kaatu moolu wo le nte. Niŋ ali taata ali ye ali la baatariyaa le ke civil servantolu niŋ businessmanolu, niŋ ali pareta ali ye naa ka Ala batoo le. Ala ɲaa be ali la. Luuti kankeyaa. Ala ye moolu halaki meŋ ye a loŋ ko a keta luuti naa la moolu ti. I ye a ke daameŋ doroŋ, Ala ye masiiboo kupi i kaŋ wo le to. You people call yourself as a Muslim in our country. Ali be wo baatariyaa siifaa la bankoo kaŋ. Bankoo naafuloo biriŋ mansakundaa président faŋo le fo kana ke a bee keta suŋo ti tuu. I ka mennu muta mennu ye a loŋ ko i ye ɲaamoo le muta i bulu, i ye sika, i ye moolu la mobileolu suuɲaa. Bari mansakundaa la moolu mennu faŋolu ka moolu la millioŋolu suuɲaa, biriŋ président faŋo naa la, a niŋ a la other departmentolu. I nanata a moyi la i ye wolu muta. Bankoo be taa noo ɲaadii? I da moolu la millioŋo bee suuɲaa ɲoo kono. Moo bee be deeriŋ tuu. Moo maŋ soŋ na diyaamu la a kuwo la. Niŋ i ye a moyi i ye moolu muta, i ko i ye suŋolu muta, mennu ye a loŋ ko i ye moolu la mobileolu suuɲaa, moolu la teleelu, i ye moolu la motoolu tiɲaa, i ye robbery ke. Bari mansakundaa meŋ faŋo ka moolu la millioŋolu suuɲaa, i ka drogoolu waafi, i be kuwo bee ke la, i be jeenoo niŋ baatariyaa bee la bankoo kaŋ. Wolu maŋ muta. Wolu buka muta. Wolu buka muta. Wo bankoo, moo si a fo kayiroo be wo bankoo kaŋ, moo bee be deeriŋ keeɲaa kaŋ. Wallahi, Alamaa Ala ye a la hinoo niŋ a la balafaa laa n kaŋ, bari niŋ wo nte niŋ yankankaroo jiida Gambia. Bankoo bee le be tumbuŋ na, Senegal ye Gambia kafu fo maŋ bee daha. A te baayi la. Lonnaa bee si ye de, m bee ɲaa kaŋ, fo Ala la yankankaroo ye naa. A te moo kaari la. Madi Ceesay ɲolu meŋ na kuwo la. Aniŋ député kono meŋ ye a loŋ ko UDP député wolu le mu. Tooɲaa le mu. I ye meŋ ke, we don't appreciate it. Bayiri moolu mennu ye karoo fo itelu ye, wolu be laariŋ samaa be buruŋ tule kaŋ. Itelu be million motoolu borondi la. That's not right. Bari m maŋ a miira UDP diŋolu dammaa la députéwolu be jee mennu ye wo maaɲaa ke. Woto UDP diŋolu ɲanta miŋ ke la, i ye fooroo ke le, fooroo ɲiŋ kaaɲanta le saayiŋ. Wo maŋ ɲaŋ na taa fo i ka bula i la députéwolu la, i ka kuma fo i maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Moo jumaa le ye a kata Madi Ceesay la Gambia kono? Jumaa le ye a kata, kata miŋ Madi Ceesay la Gambia kono? So waatoo doolu niŋ m be diyaamu la, ali n kara la m be diyaamu la ɲaameŋ. Wo be kummaa baa la n dammaŋolu teema, ali maa le n somanta diŋo la, you know. Adama ye Gambia diŋolu toora, Gambia kono a ye toora, Gambia ye banta la. A fele m be a fo kaŋ saayiŋ, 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 saayiŋ. Brussels Airline. Ɲiŋ drogue problème meŋ be jee tuu, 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 Gambia too fintita a kono. Buka la fankata ɲaameŋ. A diyaamoo siyaata. Bankoo too fintita a kono le. Bankoo meŋ be ko Gambia. Nuŋ to niŋ i be taata duniyaa daa wo daa ko Gambia, i buka soosootoyaa faŋo soto ali la karoo la. I ka ali bula le ali ye tambi. Bari bii Gambia diŋo hani bankoo meŋ ye a loŋ ko wolu le ka siira feŋ waafoo je ka tambi duniyaa bee la tuu. Bii niŋ Gambia niŋ wolu benta, i ka wolu bula le ye tambi, i ye Gambia diŋolu londi. Meŋ be ko ɲiŋ South America ɲolu, Colombia ɲolu niŋ ɲoŋolu. Niŋ wolu futata i ka wolu bula le ye tambi, i ye Gambia diŋolu foloo londi. Hani niŋ a tara i bi taa daa wo daa, i be late la le, flight le baŋ, motoo le baŋ, wo trainoo le baŋ. Itelu la haajuu to i be loo la le. I ye kisikisiroo meŋ ɲanta ke la i ye a ke. Duniyaa bee jututa Gambia. Lonnaa bee be deeriŋ tuu. Moo maŋ soŋ na diyaamu la a kuwo la. I ye drogo jurumoo moolu la bankoo kaŋ, drogo be jee hani bii dindiŋolu be kasaara la. Lonnaa bee be deeriŋ, i maŋ soŋ na diyaamu la a kuwo la. Jeene buŋo siifaa bee be bankoo kaŋ, lonnaa kiliŋ kiliŋ mennu ka diyaamu a kuwo la. A fele ɲiŋ last Friday, problème meŋ fintita Gambia. Ɲiŋ drogue problem issue. Adama be siiriŋ bankoo kaŋ, lonnaalu maŋ findi tooɲaa fo, a ye findi n na bankoo kaŋ, a ye n na bankoo seendi, a ye bankoo dii banku diŋolu la. Bari Ala la yankankaroo niŋ a naata, a te moo tu la, bankudiŋo bee le be kasaara la. Bankudiŋo bee le be kasaara la, Ala buka moo ɲaa kono jiibee wo la de. So wo to janniŋ Ala la yankankaroo be naa, ali ŋa a kara meŋ ɲanta fo la, a ye fo, meŋ ɲanta ke la, a ye ke. Gambia bee kafu ɲoo ma, ŋa faa le mu Adama ye wuli na bankoo kaŋ. Walla ŋa a bee faa. Niŋ ŋa a bee faa, Ala ye a naa, ate niŋ a faa salaa mu daa, i ye bee ɲori jahannamoo kono. Niŋ wo nte Gambia be tu la le, Gambia be tumbuŋ na. Niŋ n maŋ wuli ŋa n niyo laa, ŋa n na bankoo bondi. Aniŋ Alamaa Ala ye n tanka Gambia la tumbuŋo la. Lonnaalu fanaalu bee be siiriŋ bankoo kaŋ. Lonnaalu bee be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ. Lonnaa bee be deeriŋ tuk. I bee be deeriŋ tuk. Moo te soŋ diyaamu la. اتفق الناس في معصية الله. Moo bee be kammendiŋ Ala Taalaa sookoo la. We all agree. We all agree. Lonnaa bee be deeriŋ bankoo kaŋ. Luuti kankeelu be moolu la bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko doolu bi jee faŋ, maybe aniŋ Gambianoolu be jee, I'm not sure. Because i ye meŋ muta, i maŋ je Gambianoolu. I ka bo naŋ other country le, i ka naa n na bankoo kaŋ. I ka wo maaɲaa siifaa je Gambia bankoo kaŋ. Aniŋ ntelu ko n ka n na bankoo call as Muslim country. Jeenoo siifaa bee be bankoo kaŋ, suuɲaaroo siifaa bee be bankoo kaŋ, kuruyaa siifaa bee be bankoo kaŋ, koleyaa siifaa bee be bankoo kaŋ. N ko moo, misilimoo maŋ ɲaŋ na taa tiloo ye taa fo a ye boyi. Walla every 30 seconds, every 1 second, every 10 seconds, ite maŋ Rasulu tentu sallallahu alaihi wasallam, i ye a tentu i ye a jayi. Bari niŋ Rasulu la duwaa nte nuŋ, tombi masiiboo kupita ɲiŋ duniyaa. I ye a loŋ ntelu la Gambia nte wo fo la. Because masiiboo meŋ be Gambia, a maŋ tara duniyaa dulaa to m be bii meŋ na, biriŋ Adama Barrow siita i siiraŋ. A ye Gambia diŋolu toora Gambia kono, a ye Gambia diŋolu toora Gambia i banta la. I la moolu ye a bee ke moolu la bankoo naafuloo suuɲaŋo ti. I ye dindiŋ mereŋo bee londindi kewo la, i la ministalu niŋ i la depiteolu niŋ i la poliisoolu niŋ i moo koteŋolu. Niŋ i taata Gambia, you never know. Janniŋ fijiri koolaa i ka a je ministalu la GG, government motoolu le ka tara looriŋ ɲiŋ caka buŋolu dandaŋolu la, i be dindiŋ dindiŋo sika la, i be i samba la. I be dalasi 5000 dii la dindiŋo la, i be dalasi 6000 dindiŋo la, i be dalasi 10,000, dalasi 25,000 dii la dindiŋo la, i be iPhone saŋ na i be i dii la dindiŋo la. I be dindiŋolu tiɲaa la. Wo dindiŋolu ka bo alifaalu mennu kono, wo alifaalu be siiriŋ, i buka i diŋolu ɲininkaa. Niŋ i la siisewolu kanata, i ye siisewolu, i ko n na siisee luntaŋo kanata. Bari i diŋolu si taa tili 2, tili 3 i te i je la. Walla the whole night i te i diŋolu je la, i bee be deeriŋ tuk. Kana a fo ko nte mu sallaa le ti. Ali a mara Ala be yamfa la alitelu ye wo la le. Ali a mara Ala be yamfa la alitelu ye wo la le. Alifaa kanata, i la dimbaalu maŋ kana, i la alifaa maŋ kana. Ntelu la Gambia le mu alifaa mu sallaa baa ti, a mu Ala batulaa baa ti, a mu Ala ɲaasilanna baa ti. A diŋo la kuwo be a dundi la jahannama. I bee tara siiriŋ ka i bulu 12 laa ɲoo kaŋ. I ye wuli i ye taa saloo la, i ye naa i te i diŋolu hati la. I ye naa i be siiriŋ suwo kono, i be Kuraana karaŋo la. I diŋolu ye naa i juu keseŋolu ye tambi i la, i ye taasi le duŋ. Doolu ye bayoo duŋ, bayoo meŋ ye a loŋ ko i ɲaa silaŋ a ye boo bee je. I ko i ye baa kodoo dii n na n karaŋ dukal. I ye Kuraanoo tawu, i ye i ɲaa kaasaa. I ye taa. I diŋo a salita a maŋ sali, i la haaju te jee. I niŋ a ye laa ɲoo kaŋ, i niŋ a maŋ laa ɲoo kaŋ, i la haaju te jee. Alifaalu doolu be sali la ntelu la Gambia, i be sali la fo i faŋo ye buusi. Wallahi, i be faa la, i bi taa jahannama. Aduŋ Alamaa Ala ye n niŋ i bee kiisaa la. Alamaa Ala ye n niŋ i bee kiisaa la. A maarii la jahannamoo le be palaasoo ɲiŋ bala. So people have to understand that. Wallahi. Doo naata Tubaabuduu, wo la jahannamoo le be Tubaabuduu bala, a niŋ a la siloo bee. A niŋ a la family kara kiliŋo bee. Doo ye naafuloo soto. A la naafuloo soto, wo le be a niŋ a la siloo kara kiliŋo bee dundi la jahannama. Doo ye naafuloo soto. A la naafuloo, wo le be a niŋ a la siloo kara kiliŋo bee samba la arijana. Doo naata Tubaabuduu, a la Tubaabuduu. A la Tubaabuduu le be a niŋ a la siloo bee kara kiliŋo samba la arijana. Because bee ye wo loŋ ne, if in our society, jamaa baa ka meŋ fo, suukuulaa jamaa faŋo ka a laa. I ko Tubaabuduu taalaa niŋ keme mu. 90 bee be baluu kaŋ drogue waafoo kodoo la. Hani a tara a maŋ ke drogue waafoo kodoo ti, a maŋ ke, siira feŋo le mu, walla kodi le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ daa, a haramuta le. Wo si ke noo. Moolu la miiraloo to, jamaa ka wo miira baake. Bari alhamdulillah, N maŋ nuntoo loŋ baake, nuntoo. N maŋ wo loŋ, waaye saayiŋ fondinkee jamaa be Tubaabuduu jaŋ. Jamaa baa kata kaŋ baake ka i baluu taroo la. Bari i ka meŋ ke duuma, i niŋ Ala le be londi wo la. Haa, bari ntelu ka meŋ je jaharaŋo ɲaama, n si diyaamu wo to la. A balafaa si wara baake. Niŋ alifaalu feŋolu taata fo wolu pisaalita. Niŋ n ko alifaalu pisaalita, alifaa miŋ ye a loŋ ko fayida, i ye i la life career bee ke baluwo niŋ Ala loolu ti, samaa dookuwo le mu, loo faroo niŋ loo ɲinoolu, aniŋ kuu koteŋolu niŋ ɲeŋolu, businessolu, ite ka i baluu wolu la. I ye koleyaa meŋ bee taki wo kono, i ye Ala taa, i ye sabaroo taa, fo saayaa waatoo ye naa futa i ma, waatoo maŋ jamfa, i ye naa diŋo meŋ baa maŋ a futuu, Ala maŋ a tu la n ye, i ye wo soto wo kono, i ye wo dindiŋo kulli, i ye a kuluu fo a menta, i ye a bula puru a ye taa duniyaa ɲini, a naata duniyaa ɲinoo la, a ka naa i balundi feŋ na, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke halaaloo ti. Ite alifaa faŋo pisaalita, i maŋ wo diŋo faŋo ɲininkaa, ɲiŋ kodoo meŋ i ye a soto, i ye a soto ɲaadii le? Alamaa le maŋ taa beŋ. Bari n karamoo ka meŋ fo le mu, rahimahullah, Ustaz Umar Bun Jaa, a ka meŋ fo wo le mu tooɲaa ti, alifaalu le faŋo pisaalita. So alifaa maŋ keeyaa saayiŋ, dindiŋolu ye a loŋ ntelu fo la. Alifaalu maŋ keeyaa daameŋ, ntelu be ke la ɲaadii, i ye a loŋ ntelu wolu kasaarata. They don't care ka i diŋo ɲininkaa, i ye naafuloo meŋ soto, i ye a soto ɲaadii le, i ye a soto, i ye a bondi mintoo le? Wo buka fo. So this is the problem. Alamaa le n samanta noo la. A maŋ soto, ɲiŋ meŋ bee be keeriŋ, nte maŋ, parti wo parti la moolu be parliament kono, kiliŋ te jee ŋa meŋ na depitewolu moyi, i fintita i complainta kuwo ɲiŋ na. Kiliŋ te jee ŋa meŋ na, sorry, ŋa meŋ na parti diŋolu moyi, i fintita i complainta le, i be i la depitewolu jalayi la. Ŋa remember not long ago, moto kumoo fota jaŋ ne, moolu ye motoo taa, PDOIS, i maŋ moto taa, Halifa Sallah ɲolu, Sidiya ɲolu, i bee fintita i complainta. Bayiri i la depitee maŋ tara a kono. Ŋa, i ye a loŋ UDP nkoolu wolu be ko le ko duniyaa foɲoo be ɲaameŋ doroŋ, a diyaata hadamadiŋolu ye, a kuyaata hadamadiŋolu ye foɲoo, niŋ Ala ye a feeyandi a be fee la, niŋ Ala ye a londi a be loo la le. So UDP be wo le ɲaama. Kaatu diyaamu la doroŋ, niŋ Ala ye i dendi waatoo meŋ na, i ye i dee, niŋ diyaamoo wulita, Ala ye i diyaamundi waatoo meŋ na, i ye wuli i be wuuri la. Diyaamoo meŋ bee ka ke informoolu kono, niŋ ke mu 99 bee UDP diŋolu le mu. A laata i faŋolu le ka, i la moolu le ye a ke wo, walla parti koteŋo la moolu le ye a ke wo, itelu ka tara complain kaŋ la le doroŋ. Biriŋ ɲiŋ moto kuwo naata, m maŋ parti kiliŋ na leadersolu moyi, likewise, mennu be ko PDOIS, i ye complain a la, m maŋ a moyi foloo, hani i ye a ke nte maŋ a moyi. N te a fo la i maŋ a fo de. Niŋ ŋa wo fo a si ke ŋa daa faniyaa fo, faniyaa fo because i buka kuma kaŋo bee moyi noo i tuloo la waatoo doo le. Bari m maŋ a moyi i la partiyo kono moo ye finti, meŋ ye a kuwo ɲiŋ complain, ko Halifa Sallah ɲolu fintita ɲaameŋ nuŋ, i ye wo moto foloo complain ɲaameŋ aniŋ wo koridaa kuwolu. Likewise, any other political party in our country. Bari ɲiŋ doo, m maŋ wo moyi i ye finti i complainta wo la. So woto wo ka muŋ ne yitandi nte la? Wo ka a yitandi ko maybe Honorable Saibou Touray be moolu kono la, a ye motoo taa, wo le ye a tinna PDOIS be deeriŋ, i maŋ diyaamu. I ye a loŋ, jene kafoo moolu, nte buka diyaamu wolu la kuwo la. M buka diyaamu wolu la kuwo la de. Moo mennu ye a loŋ ko, Ala ye wolu samba naŋ ne doroŋ puru i ye palaasoo mara, niŋ i bee faata, i bee ye taa Ala la jahannamoo kono. Fo ali maŋ a loŋ ko palaasoo i ka a dii hadamadiŋo doo la, hadamadiŋo doo ka palaasoo soto, wo palaasoo le ka suma Ala jahannama diŋo la. Wo le ye a tinna Rasuulu ye a fo, sallallahu alaihi wasallam, a ko palaasoo niŋ i hamata a la i ye a soto. Palaasoo i ye hami a la ko i suulata palaasoo la, moolu ye palaasoo ɲiŋ dii i la. I maŋ a samba noo, a murundi. Palaasoo murundi a tiyelu kaŋ, because niŋ wo nte i be faa la le, i bi taa jahannama. Bari jaahiliyaa niŋ haasidiyaa niŋ konnantiyaa be faariŋ moolu sondomoo kono, aniŋ Ala lombaliyaa. Niŋ meŋ taara tubaabuduu doroŋ, i ka wo le baafuluu. Niŋ meŋ firinta doroŋ, i ka wo le baafuluu la. Niŋ meŋ ye palaasoo ɲini, a ye palaasoo soto, i ka wo le baafuluu la. And this is something which is very sad. This is something which is very sad. Kiilaa ye a fo de, a ko hadamadiŋo doo be jee ka palaasoo diyaa la, doo diyaa la, palaasoo doo ɲini a ye a soto. A la jahannamoo le be a bala. Wo le mu tooɲaa ti. A maarii la jahannamoo le be wo palaasoo ɲiŋ bala. N na wo de fele a ka janfa anyway.